twi phikhe nokni bagwi tei kaisa kwtal video. Bosor kwtalni bisi puila o tamo tamo patimung pati thangkha chini Tripura haste, amo to norok jotono social media o nugwi manbai khna. Haino hai tabuk social media o tei kaisa video je hino viral wngwi tongo. O viral video ni mangpili video ni screen o norok nugwi mankha na je bosor kwtalni bisi puila no palaiwi mwsamani haduli tuphungjai tongthokwi bisi puila no yachaklaimani. O mangpili tabuk social media platform Facebook rogo belaino viral wngwi tongo. Tai tubui phaikhe nokni bagwi ang o viral mangpili video ni screen o. Tai norokbo nugwi mankha na bwswk khe tongthokwi mwsalaikha bisi puila no yachaklaiwi. Tai norok o viral mangpili nukmani pore norok saimano chungjakha na je o bwrwi khoroknwi ki chini Tripura ni, chini Tripurajwk da hwnwi. Hwnkhe nokno ang sai rwno borok chini Tripura ni Tripurajwk ya. Borok Assam hasteni, Assam ni borok rok se. Borokni mwkhang bai chini mwkhang kubuino solo. Haiphano borok wngkha Assam hasteni se. Tamni hwnkhe chwng jotono North East ni borok mwkhang jotono solai solai mamangno. Hwnkha khe mwtwi hai khe taklai bisi puila o sabo sabo tongthorwi haduli duphungwi mwsalaikhe kisa comment khai sadi. Hwnkhe tai norok o bosoro tamo tamo khainani hinwi uansuklai tonglaikhe amo bo kisa comment khai sahodi. Hwnkhe paithago amswk kok sawino ang ani video no ma mwthang sinai. Norok ani channel no chajak khai ba like, subscribe, share khaidi mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.